6.000 χρόνια ιστορίας βαραίνουν την πλάτη της. Ερείπια του χρόνου και των ανθρώπων. Εκστρατείες. Μάχες. Κατακτητές. Εξεγέρσεις. Ήρωες. Τρομοκράτες. Θύματα. Νικητές. Ιτημένοι. Πρόσφυγες. Μνήματα. Πόνος και αίμα. Το παρελθόν στοιχιώνει το παρόν και το μέλλον. Οι νεκροί καταβροχθίζουν τους ζωντανούς. Ανί ζοχέρωτ και ילד, ανί כבר גדלתי וחייתי פה את רוב חיי בירושלים, ואני זוכר כילד את היום-יום שאבי היה הולך איתי לכותל המערבי, והוא היה אומר לי, תסתכל על האבנים האלה, תסתכל על הכותל המערבי, במשך אלפי שנים יהודים חלמו לבוא לפה ולהתפלל. והנה סוף סוף אנחנו זכינו להיות כאן. ואני, עד היום, כשאני נוגע באבנים האלה, האבנים של הכותל, שעומדים שם ומצפים לנו אלפי שנה, אני מרגיש שהעבר הוא לא עבר, העבר הוא הווה, הוא נמצא כאן איתנו, והוא חי וימשיך איתנו, והוא יהיה גם העתיד שלנו. אסמי קרולין חנה, עומרי 25 שנה, בשתל סקרטירה בלעוץ, طبعا מחלואה בית חנינה, وأنا جنسيتي عربية فلسطينية مسيحية وبعتز كتير أني أنا مسيحية داخل سور القدس وبتعني لي المسيحية أشياء كتيرة لأنه هاي الأرض أرض مقدسة مش عليها المسيح ولد ومات وقام من بين الأموات اسمي داليا غيث أنا فلسطينية مسلمة عايشة بالقدس أنا فخورة كتير أنه أنا مسلمة فلسطينية بنتمي لهذا المكان المقدس احنا هلا في عند قبة الصخرة
שמי מלכה גרינברג, אני סטודנטית לארכיטקטורה בירושלים. נולדתי בירושלים. אני בחורה ישראלית יהודייה למשפחה אורתודוקסית. הזהות שלי כישראלית, המשמעות של זה, היא שאני מרגישה שאני חלק מקשר היסטורי של 3,000 שנה, של עם, של ששואף להגיע למדינה מסוימת, ואני חיה בתקופה של דחייה של, של, של העם היהודי בארץ ישראל. אני חושבת שאני יהודייה ואחר כך ישראליה מבחינת הזהות שלי. اسمي باسم سعدي عايش في القدس منذ زمن طويل ولدت هنا انا اعتبر نفسي عربي فلسطيني اسرائيلي ومسلم عروبتي لاني جزء من الشعب العربي الكبير فلسطينيتي لاني جزء لا يتجزا من الشعب الفلسطيني الزهود الرومية اللي شالوا عليها اني اسرائيلي ميلاداني يهودي למרות שהזהות הדתית שלי, ההגדרה העצמית הדתית שלי לא קיימת בעצם, אני לא מאמין בדת. היא הגדרת היהודי, במקרה שלנו, היא קצת קשה יותר מהגדרות במקומות אחרים, בדתות אחרות, כי יהודי זו גם דת וגם לאום. אז אני חלק מהלאום, מהעם היהודי, אני לא מרגיש את עצמי חלק מהדת היהודית. וכמה שאפשר להפריד בין השניים. אני נועם, אני מירושלים, לומד באוניברסיטה העברית, מדעי המדינה ומדעי הרוח, ופעיל בתנועת שלום עכשיו, אחראי על נוער שלום עכשיו. אני ישראלי ואתאיסט. זה שאני ישראלי, זה אומר לי שאני אלחם כמה שאני יכול על מנת שמדינת ישראל תתקיים לפי הערכים שאני מאמין בהם. سماح جعوني بدرس في جامعة بيرزيت بدرس انجليزي وترجمة انا من القدس انولدت في القدس طول عمري ساكنة فيها تقريبا انا مسلمة عربية فلسطينية مهم كتير انه انا فلسطينية لأنه مجرد أنه أنا وكل الفلسطينية بضلوا متذكرين هذا بيعني أنه إحنا موجودين لأنه في خطر على وجودنا وأنا بحس أنه أهم إشي في حالي في كياني أنه أنا فلسطينية لازم أضلني متذكرة وكل العالم بذكرني أنا كتير كتير فخورة أن أنا فلسطينية وبحاول دايماً أني أعمل شو ما بقدر عشان نكمل المسيرة اللي بديناها من Η Ιερουσαλήμ σήμερα, ένα χρόνο πριν το 2000, είναι μια πόλη 600.000 περίπου κατοίκων υπό Ισραηλινό έλεγχο, βαθύτατα διαιρεμένη και ανασφαλής. Η Ιερουσαλάιμ ή Αλκούτς διεκδικείται με ζήλο και πάθος από Ισραηλινούς Εβραίους και Παλαιστίνιους Άραβες, όχι μόνο ως θρησκευτικό και εθνικό σύμβολο, αλλά και ως ζωτικός χώρος επιβίωσης. Η πόλη, αγκάθι της ειρηνευτικής διαδικασίας, βρίσκεται προς το παρόν, κοινή συνενέση, έξω από την ατζέντα των επίσημων διαπραγματεύσεων. Το Σαράγεβο ξεκινά την διαδρομή του στο χρόνο
την εποχή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Sarajevo je jedan, hajde da kažem, jedan od najstarijih gradova u Evropi. A to se može i dokazati, jedan od prvih tramvaja u svijetu bio je u Sarajevu. Οι εθνικές αναφλέξεις στα Βαλκάνια του 19ου και των αρχών του 20ου αιώνα αφήνουν ανέγγιχτη την φυσιογνωμία της πόλης. Ζήτω του Σαράεβο, όρνωσνο, народ je bio više nacionalan. Sastojao se otprilike od muslimana, Srba i Hrvata i drugih manjih naroda. Od tih naroda ja bi izdvojio Jevreje, onda Albance, kao i Rome. Zovem se Sujegi Šelmedina i medicinska sam sestra u Sarajevu, nacionalnosti muslimanka. Šta znači to za mene? To je nešto lično koje nosi svaka osoba. Moje ime je Istok Nenad Vratić i pravoslavac sam. Moja familija je došla u Sarajevo prije 170 godina. Tokom 170 godina mi smo se miješali između sebe, tako da u moje familiji ima i Njemaca i Čeha i naravno Srba. Στο δεύτερο μισό του 20ου αιώνα, η νέα κοινή γιουγκοσλαβική ταυτότητα μοιάζει να δυναμώνει τους οικογενειακούς δεσμούς εθνών και θρησκειών στην πόλη. Μπορώ να φανταστώ ότι μπορεί η Αμερική και η Γερμανία να ζαρατεί, αλλά θα είμαι στο Σαράεβο να ζαρατεί. Πρόσφατος πόλεμος στη Βοσνία τραυματίζει βαρύτατα το Σαράγεβο. Οι ξεθοριασμένες εθνικοθρησκευτικές διαφορές θεργεύουν και απειλούν η μία την άλλη. Η μακρόχρονη πολιορκία εξολοθρεύει και πληγώνει χιλιάδες πολίτες και οδηγεί στην προσφυγιά δεκάδες χιλιάδες.
η συλλογική αντίσταση της πόλης μοιάζει να κρατάει κάπως ζωντανή την πολυπολιτιστική πνοή που ξεψυχάει στην πρώην Ιουγκοσλαβία. Τρία χρόνια μετά την ειρηνευτική συνθήκη του Ντέιτον, τα τραύματα στο Σαράγεβο παραμένουν ανοιχτά και τα ορατά και αόρατα σύνορα δυσκολοδιάβατα. Ja sam Farik Šabanović, živim u Sarajevu, po nacionalnosti sam Bosanac, po religiji sam musliman. To što sam Bosanac, znači, za mene predstavlja moju pripadnost jednoj istoriji, pripadnost jednom narodu koji čini me ponosnim zbog svega toga što taj narod predstavlja kroz svoju istoriju i tako dalje, kroz sve te običaje i tako to. Zovem se Kristina Šešlja, dolazim iz Republike Srpske i radim u organizaciji Danas za bolje sutra, kao koordinator za Republiku Srpsku. Naravno, moja vjera mi je na najvećem nivou značena, mi najviše znači, premda poštujem sve ostale, mevlnu i sve ostale vjere koje postoje. Zovem se Mevla Hodžić, stanujem na Iliđi, Federacija. Radim u organizaciji Danas za bolje sutra, to je lokalna organizacija. U ovoj organizaciji radim već više od godinu dana. Moja vjera, ja sam Bošnjak, islam je vjeroispovijest. Ja sam Miodrag Damjanac, rođen sam u Nevesinju, a živio i radio sam u Piratu u Sarajevu. Od drugog razreda osnovne škole, dakle, nalazim se u Sarajevu od 72. godine, kad sam došao u grad. Po nacionalnosti sam Srbin, a vjeroispovijesni je pravoslavac. Da napuste Jugoslaviju. Međunarodni promatrači na Kosovu se tako... Radio Bosne i Hercegovine. Radio Zid je mjesto druženja. I nikoga ne zanima šta smo mi po nacionalnosti. Po religijskoj pripadnosti mi se družimo i mi smo zajedno. Ja sam Damir Nesinac i također sam dijete iz mnogih miješanih brakova. Muslimana, katolika, jevreja, tako da što se tiče te nacionalne i religijske pripadnosti, ono, nisam opredijeljen uopšte. I sasvim je sve jedno, ono, kad bi se opredijelio za nešto, ono, apsolutno mi je sve jedno šta bi bilo. Tu sam išla u školu, ulice, ljudi, sve ostalo, sve mi puno znači. Ne bih mogla da živim negdje drugo. U toku rata i sada, poslije, većina mojih prijatelja odlazi na neka druga mjesta da stanje. Mislim da ja to isto ne bih mogla uraditi. Što znači Sarajevo za mene? Ono im znači sve. Narod, pa prijatelj, obitelj, sve. Zato za mene Sarajevo znači, posebno kada sam bila u ratu, sve mi znači. Ona ima dušu, ima srce. To će reći svak za svoj grad, tako i ja. Ja ga volim, ne bih ga mijenjala ni za šta. Pa Sarajevo kao grad... Za mene znači puno, u stvari značilo mi je puno jer sam tu odrastao kao dijete i školovao se. Tu sam radio, ujedno sam i radio u tom gradu posle školovanja svoga, naravno do izbijanja rata. Kad sam izbjegao ovdje u Lukavicu, i gdje se sada nalazim, u kolektivnom centru. Sarajevo, kažem, a kao grad, stvarno je puno značilo. I kao djetu i kao odraslom čovjeku. Ali, posle svega što se desilo, još nisam ni otišao u taj grad i vjerujem da u dogledno vrijeme i niti mislim, niti bi otišao da vidim te ulice i te
gdje sam u stvari nekad živio. I da jednostavno vidim sve sva ta. Jer strah koja postoji još u čovjeku, posle svega ne bih stvarno želio još, kažem, u dogledno vrijeme otići dole. Zato makar vidim sve. U ovom trenutku u Sarajevu žive neki ljudi sa neke druge strane. Po meni su ljudi sa neke druge planete koji ne znaju živjeti u gradu, ne znaju hodati asfaltom. Ja u ovome gradu ne vidim grad. Vidim jedno selo sa velikim zgradama, sa neboderima, ali ipak selo. Sarajevo treba napustiti u vrlo kratkom periodu i mislim da ipak to je najbolje rješenje za ljude koji su živjeli prije rata u Sarajevu. Što se tiče odlaska iz Sarajeva, mislim da kad bi otišli svi koji imalo normalno razmišljaju, ne znam šta bi se desilo sa Sarajevom. Bima inni mni l'Quds, طبعا القدس كتير بتعني لي اشياء كتيره بداخل قلبي. القدس هي زهره المدائن. القدس عاصمه فلسطين، وقد ما نحكي عنها هي مدينه تاريخيه قويه، كل حجر فيها بنطق التاريخ. بدون القدس فيش حياه على الارض. أبي نولد ب بجرمانيا و جدل بمشخ خروف خياف ب ب בארץ הזו, הוא התבסס בה, וכל יום שהוא היה בגולה הוא היה אומר לשנה הבאה בירושלים הבנויה. עד שיום אחד הוא קם ואמר לשנה הבאה בירושלים הבנויה, זה לא יהיה רק שנה הבאה, זה יהיה כבר השנה, והוא קם ועלה לארץ ישראל, לירושלים. לכן שוב, בשבילי המשמעות של ירושלים היא לא רק המשמעות של היום, של עכשיו, יש לה משמעות של עבר של למעלה מ-3,000 שנה, יש לה הן משמעות דתית, הן משמעות מדינית ומשמעות לאומית. القدس بتعني لي كتير وبحبها كتير. بحب كل شيء في القدس. بيوتها، شوارعها، الناس اللي فيها، القدم اللي فيها، السور، كل إشي. والقدس هي قلب فلسطين، فهي مركز وجودي، هي أساس وجودي كفلسطينية. ومن غير القدس إحنا مش موجودين، ويمكن عشان هيك هي صراع، هي المشكلة وهي الصراع، إنه القدس كتير مهمة إلنا وما إحنا متمسكين فيها لآخر يوم ولآخر لحظة. بس ירושלים מבחינתי חשובה בכמה רמות. קודם כל אני אוהב אותה, היא עיר יפה והיא עיר מיוחדת, יש בה אווירה מיוחדת. חוץ מזה בירושלים נמצאות הכנסת ונמצאים משרדי הממשלה ובית המשפט העליון, כל המוסדות שבעצם עושים את מדינת ישראל למדינה שלפחות רוצה להיות דמוקרטית ומדינת חוק. והיא מסמלת המון דברים חשובים. מעבר לזה, ירושלים אומרת הרבה דברים אחרים לאנשים אחרים, דתיים ולא דתיים. הרגשות שלי כלפיה לא נמדדים במישור הזה. אבל עצם העובדה שהיא חשובה לכל כך הרבה אנשים הופכת אותה לעוד יותר חשובה גם בשבילי וגם הופכת אותי להיות מודע לחשיבות שלה בסכסוך שלנו, בפתרון שלו, בכל הדרכים שנחפש אליו. Thank you.
المشكلة في عملية السلام الواقف المتوقف حاليا انه الشعب او السلطة في اسرائيل ترفض الاعتراف في كون القدس الشرقية جزء من الدولة الفلسطينية القادمة وعاصمة للدولة الفلسطينية القادمة، وهذا الأمر يدعو إلى التوتر والمشاكل الحاصلة اليوم في القدس. بعيناي البيا شنكرت البيا של ירושלים هي بيا مزيفت، هي لو بيا אמיתית. ירושלים חיה ומתנהלת כמו שצריך. حتى يعني نظافة البلد احنا ما نقدرش نتحكم فيها. وهي مشكلة. لأنه هم بدهم كل شيء لهم، بدهم الحكم، بدهم تكون القدس إسرائيلية، واحنا بنقول بدنا القدس فلسطينية. كمان أحد العوائق إنه المشاعر، خلينا نقول الكرة اللي تكون من 50 سنة بيننا وبينهم. أنا خشبت يش كم مفردة مود مخلطة بين אנשים שונים, בין ערבים, יהודים, בין דתיים, חילונים בעיר הזאת. ולמרות שכולנו מנסים כאן לחיות ביחד, יש את הפחד, פחד מהשני, מהאחר. יש גם חוסר הכרה, אנחנו שכנים ואנחנו לא מכירים אחד את השני, אלא בתור סטריאוטיפים של מנקה רחובות או מחבל, ויש פחד רב בחיבור בין השכונות השונות אנשים השונים בעיר הזאת. המכשול הראשון והרציני ביותר זה בעצם אי השוויון. העובדה הכללית שבמזרח ירושלים חיים בני עם אחד, במערב חיים בני עם אחר, ולא צריך גבול פוליטי בשביל להבחין בין שני החלקים האלה. לכן בתנאים כאלה קשה מאוד לייצר שלום, קשה מאוד לייצר שיתוף פעולה. קשה מאוד לבנות על נכונות בכלל. זה המכשול הראשון לדעתי. הבעיה השנייה זה העובדה שהקיצונים משני הצדדים מתנקזים למקום הזה, שכל כך טעון רגשית ודתית, וכולם באים לפה, כולם נושאים את הדגל שלהם לפה ומנפנפים בירושלים בתור הבלתי אפשרי. אי אפשר לעשות שלום, אי אפשר לחלק את ירושלים. בעיה נוספת בירושלים היא גם כן מרכזית מאוד, היא בצד הישראלי של העיר, והיא בעיית האוכלוסייה כאן, במאבק בין אוכלוסייה חילונית לדתית, חרדית יותר נכון, שהציבור החילוני כאן חי בתחושה שהצד החרדי עם הכוח הפוליטי שלו והכוח הדמוגרפי שלו הולך ומשתלט על העיר והולך להפוך אותה יותר ויותר לעיר חרדית. פחות מודרנית, פחות פתוחה, פחות ליברלית, ולמעשה שקיימת תוכנית ורצון לסלק את הצד החילוני מן העיר. החרדים לעומתם מרגישים, אני בטוח מצידם, שהם מקופחים תמידית, חיים בעוני, ותמיד מתוך חשש מה יהיה יחס השלטונות אליהם, תמיד בהרגשה שרודפים אותם ורואים בהם אויב ושטן. הרגשות הדתיים שמעורבים כאן הם באמת אמיתיים ומאוד עמוקים. וכדי לפתור את הבעיה של ירושלים בפתרון של שלום, צריך שהוא יהיה מאוד מורכב ומאוד עדין ויתחשב בכל הרגשות האלה. לא נשי נחקי על סלם, נוג'הת נזר, סלם בלעוץ, מה פי סלם? لأن القدس بحاجة لكتير مهام عشان تقدر توصل السلام الحقيقي لأهل القدس. القدس فيها طبعاً اليهود، فيها المسلمين والمسيحية زي ما احنا عارفين عايشين مع بعض، بس ما حد اشترك لحدا يقدر يعيش بسلام داخلها. ومش راح يكون في عنا من هون لعشر سنين أو 20 سنة مش راح نقدر كمان نغير إشي، وكله هلأ في إيد إسرائيل وقديش بدها تعمل سلام. طب بيتارون بعيوت زي سوجيا موت كشا אצלנו בירושלים. מערכת הבחירות שמתחילה עכשיו כאן בישראל, הימין מאשים את השמאל שהוא יחלק את ירושלים, השמאל עסוק בלהכחיש שהוא לא יעשה את זה,
כמו שאמרתי, הקונסנזוס הוא עדיין שירושלים תהיה ישראלית ולא פלסטינית בכלל. Ne vidim neku svjetlu budućnost što se tiče mira u Sarajevu i uopšte u Bosni i Hercegovini, jer su ljudi još isfrustrirani ratom i još smo uvijek u nečim interesnim sferama, tako da apsolutno već dugo, dugo vremena nećemo imati jedan normalan mir i jedan normalan suživot. Pa osnovne prepreke za uspostavljanje suživota, mi svi dobro znamo da smo mi do prije ovog rata živjeli zajedno, a desilo se ono, a znamo i to desilo se šta se desilo. Mislim, ja ne bi puno o tome, jer ne volim da pričam o politici, ali mislim sad da je osnovna prepreka. Zato što sam već rekao u prethodnom pitanju, je strah kod ljudi posle svega onoga što se desilo u proteklom ratu. Prepreke to što spriječava narod da se ponovo bude kao što je bilo, kao što je bilo prije rata, najviše zbog toga što je mnogo ljudi poginuli na jednoj i na drugoj strani, mnogi su ljudi povrijeđeni, dakle tu su osjećanja, porodice koje su izgubili svoje najmilije. I jako je teško da recimo neko komunicira sa nekim, pogotovo ako zna. Jer ima mnogo ljudi koji znaju recimo s koje strane i ko je recimo ubio njegovog dragog, njegovog sina ili oca, nije važno. I sad je jako teško da se to vrati na prvobitno stanje, dakle na stanje prije rata. Još također politika je čudna stvar. Ljudi bi se ipak nekad pomirili. Recimo, uzmemo primjer Tina i ja. Mi smo stalno zajedno, svaki dan zajedno. Više sam sa njom nego sa svojom porodicom zbog posla i tako dalje. Ali dakle, možda bi se ljudi i prije pomirili, ali politika uvijek igra svoju ulogu. Ljudi su ljudi koji svakako će se to prije ili kasnije riješiti. Među ljudima problem je u politikama koje se političarima, ljudima koji su sve ovo započeli samo radi njihovih vlastitih interesa, dakle jednom krugu pojedinaca koji su zapravo jedini imali neke materijalne koristi iz ovog rata. I to što se, te prepreke za to su zapravo samo ti ljudi, narodi ovi koji žive u ovoj zemlji, uopće nisu problem stvarno. I mislim da će se to riješiti prije ili kasnije, samo zahvaljujući tome što
će ti ljudi biološki, zahvaljujući zakonima fizike i biologije, ubrzo umrijeti jer niko nije od njih toliko mlad. Kao mi, recimo. Sve ovo što se desilo, to je... Mislim, ne znam kako su ljudi uopšte mogli da dopuste sebe, ono, svaki pojedinac, ne sad masa, nego svaki pojedinac treba da sa sobom raščisti ono, neke stvari što se tiče svega ovoga što se desilo. I tada će vjerovatno biti bolje. Ne? Ponovno uspostavljanje mirnog suživota u Sarajevu zapravo je moguće tek onda kada nacionalisti više ne budu nacionalisti, nego budu normalni ljudi sa svojom normalnom nacionalnom opredjeljenošću, a to se svakako odnosi i na našu političku scenu. مستقبل القدس بتخيل انه هلا وانا واقفه هون كبنت عربيه فلسطينيه مسلمه شايفه انه مستقبل كثير بعيد وكثير غامض وهيك ضباب بتخيل انه الوضع هلا كثير سيء وعماله يمشي لأسوأ يعني مش عماله يتحسن بالمرة لدعتي إما زمان وإما بيتارون شكن يبو של שתי מדינות בארץ הזאת ישראלית ופלסטינית גם פתרון של חלוקה יהיה פתרון שיהיה בירושלים אני לא יודע מה כמה זמן זה ייקח וכמה דם זה ייקח עד שזה יקרה ואיזה צורה בדיוק תהיה לפתרון הזה אבל אני מאמין שבסופו של דבר זאת אולי הדרך היחידה באמת שיכולה להתקיים مستقبل المدينة ككل مستقبلنا احنا كشعب فلسطيني عايش في هاي المدينة مرتبط بعامل اساسي انه عودة المدينة هاي الى السيادة الفلسطينية وسيادة الشعب الفلسطيني لهاي المدينة ההיסטוריה הוכיחה שהמצב כפי שהוא היום יכול להיות רק תחת השלטון כפי שהוא היום. ההיסטוריה, לצערנו הרב, הראתה שאם אנחנו רוצים עתיד טוב, אנחנו צריכים שגם ההווה שיש היום ימשיך כך הלאה. ולא לתת את השלטון פה בעיר הזו לאף גוף אחר. הייתי רוצה לראות בעיר הזאת שיתוף, שיתוף בין כל האנשים, שזאת תהיה עיר שבה יש מקום לכל אחד, לא משנה מאיזה דת הוא, מאיפה הוא מגיע. שזאת תהיה עיר של שיתוף של חיים, שיתוף של יצירה, כל אחד יוכל ליצור ביחד. אני רוצה לראות במקום הזה מקום של שלום, מקום של שלום בין הדתות, מקום של שלום לכל בן אדם, לא משנה מאיפה הוא, שזה יהיה מרכז של כולם.
بتمنى انه يعم السلام قريب على هاي الارض المقدسه عشان يقدروا كل العالم يقدروا يجوا يزوروا القدس ويشوفوها، ومش بس العالم من برا، كمان اهل فلسطين نفسهم اللي موجودين بالضفه الغربيه اللي ما بيقدروا يدخلوها يقدروا يجوا يدخلوها ويصلوا فيها ويقضوا مناسكهم فيها. وبتمنى انه يعم السلام على كل الارض ونقدر احنا هون نعيش بسلام وبخير ومن غير ما ناذي بعض ونعيش زي ما بقيت العالم عايشين. אני חושב שאנחנו, שהצעירים שחיים בירושלים ונפגשים ומדברים אחד עם השני, יש לנו תפקיד מאוד גדול להביא את הפתרון הזה, לתקשר, לנסות להתקדם לעבר איזשהו דו-קיום של שיחה שיכול להביא פתרון פוליטי כזה או אחר. חלוקה של העיר, ריבונות משותפת, זה לא כל כך חשוב. התפקיד שלנו זה לשכנע את כולם שאפשר לעשות את זה, ולא שהעתיד אומר שלא יהיה פתרון. U Sarajevu u kome sam nekad živio, ja perspektivu ne... O toj perspektivi ne mogu ni govoriti jer ne znaš ni šta se događa tamo, ni ti idem tamo, ni bi volio da govorim o toj perspektivi grada. Kako vidim Sarajevo? Vidim ga kao što je bio prije rata, samo još bolje i nasmijanije i veselije. Sa puno sreće i lijepe budućnosti za svi u nas. Za muslimane, za Srbe, za Hrvate, a i Jevreje, jer oni žive s nama zajedno. Svi ćemo valjda biti u redu. Četvrogodišnji rat, odnosno eksperiment u Sarajevu, koji je trajao 1992. je pokazao da zapravo nijedan grad u svijetu nije gradom po onome što se u njemu nalazi nego onom što se u njemu dešava, odnosno da ga čine gradom samo ljudi, stanovnici. I zato mislim da će Sarajevo uvijek biti mrak, zato što će uvijek u njemu biti ljudi dobrih, pravih.
U ovom trenutku budućnost Sarajeva je zaista konfuzna, zamagljena i ne vidim je uopće. Znam samo da Sarajevo treba da se više otvori nekim evropskim kulturnim krugovima, zato što je Bosna i Hercegovina i geografski dio Evrope. U ovom trenutku mi imamo uticaje sa svih strana i ja mislim da to ipak nije Sarajevo koje je bilo prije rata i tokom svoje duge istorije. Kako ja vidim Sarajevo, pa s obzirom da je sve još uvijek neizvjesno, ne mogu vam reći kako ja tačno zamišljam Sarajevo, kakva je moja slika Sarajeva za par godina. Zato postoje centri kao što su naš, koje rade na međusobnom kontaktu između dva entiteta, na zbližavanju ljudi i djece i kroz njihov zajednički suživot i rad. Ne znam, ako budemo pametni i ako budemo željeli sve najljepše svojoj djeci najmilijima, mislim da bi Sarajevo trebalo da izgleda ljepše nego što je izgledalo prije rata. Ono što radim ja u našem centru Danas za bolje sutra, ja sam u stvari menadžer za edukaciju i koordinator za federaciju. Mi radimo trenutno na međusobnom pomirenju, dakle, mi radimo među dva entiteta, također radimo na razmjeni mladih u zemlji i također u inostranstvu. Dakle, mogu reći, Sarajevo se svakim danom mijenja, sve više i više. Ima dosta rekonstrukcija, dosta se izgrađuje novih zgrada, mnogo ima planova u budućnosti, dakle, vidim Sarajevo mnogo ljepše i mnogo veće i vidim različite narode, različite vjera u njemu, pogotovo. Dakle, mogu reći da vidim Sarajevo kao jednu metropolu ovdje. Što se tiče, mislim da čovjek na svoju budućnost jedino može ovom utjecati. Ako razmišlja ako svako razmišlja svojom glavom i želi da sebi napravi dobro, a da pritome ne ugrozi ostale, jedino tako ćemo imati neku budućnost, mislim, to nije nikakva pamet u cijelom svijetu, ili bar u većini. Ljudi se tako ponašaju i to je jedan civilizovan način razmišljanja i ophođenja prema okolini. Budućnost grada, svakog grada kao i ovog, zavisi samo od ljudi, znači kako će biti ljudi u njemu, takva će biti budućnost grada.